Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake XE Cine Production ahin pen kachonse pon non Karbi lun kanarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethanpon-ik sinang. Tangte pini avideo pangchengpon-iklonang. I can fly. XE Cine Production ahin pen kachonse pon non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Seng Doma. Seng Doma nangnephan, bonta la nangkanghon pen. Labangso lun kanarjan along cheparjandun abangphu abangphi ilitum thekpon-iklongji lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen ke Karbi lun kanarjan mate Karbi lamarjan along cheparjandun thek abangphu akehai Gautam Terang. Lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjandun thek abangphu Arbin Terang. Lapen ke non Karbi lun kanarjan along cheparjandun akimi abangphi atum Mami Fanai lapen ke Alisa Narjari. Labangso lunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi alunjir kelun theknei ase kijumenei alunsepi, lunsepi Akangsha Enghipi. Lapen ke Karbi Anglong along nongnam chethangklong ase kijumenei alunsepo Sarjeng Ingti. Labangso lunjir lyrics lapen tune abangphu atum lake Sarjeng Ingti lapen ke Jakhong Terang. Director of Photography lapen editing abangphu lake Bhaskar Jyoti Dole. Labangso lunjir music lake Anurag Beatronics lapen ke mixing abangphu lake akehai Horen Tokbi. Labangso lun kanarjan director abangphu lake Bhaskar Jyoti Dole. Producer lake XE Cine Production. Labangso lun kanarjan langmevekji lapen ke ilitum prapjin pen labangso lun kanarjan XE Cine Production YouTube channel along langpon-iklongji. Lasi nanglitum do-an setame labangso YouTube channel along humripon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak avideo kelangpon longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ikvetlo. Kardom.